Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke pagi tu. Au endang baka ke ngelama tu penatai aku ka merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang sigi udah disedia ke ba channel aku tu. Kitai bela nemu ditu diatu dua iti cherita dep silih ke aku nyadi ke pagi tu nyau datai ba aku ke ngenatai ke kita tampung cherita getah tu ba tusun ke empat. Nyadi tusun ketiga peninga cherita tu dileka ka aku naka bala sida getah tuai rumah ubong enggau tuai rumah bukum. Iya ke nikal baru nikal meh nya laban meda getah ke bisi mimpi dasuh orang ngalah ke rumah sida munsuh meh nya rumah sida tubi kenu ko nyadi sida bukai ninga mimpi getah lalu setuju nikal ukai nikal orang bukai laban sigi empai datai dia orang ke endang sigi amat nikal tu. Sida sempun, sida matu, sida gisang, sida getah nya. Nya orang ke ngaga kayau anak udah bisi ngemai pala tang menyau nikal baru ngagai menua munsuh. Ya. Nya kenu ko cherita. Sida iya ke ngetu. Nyau udah betimpai enggau rumah munsuh ukai menua tu. Betimpai enggau rumah munsuh. Laban getah bisi nyebut chundung mata panas sida debai getah ngalah ke rumah nya. Nyadi sida tu laban pechaya ke mimpi getah nganti betul maya nya endur sida ka niki kenu ko. Nyadi laban nya agi tengah hari dia meh sida iya lalu ngering ke tulang diri barang utai ke bisi dia dempa sida iya. Kena ngering ke tulang diri sebedau ngalah ke rumah munsuh pia deh ko sida iya. Nyadi udah sida iya badu ngintu diri tengah hari nya kenu ko cherita sida pan nganti getah ke angkat laban mata panas Maya nya nya udah ka berengkah chundung deh. Dalam enti kitai ke bisi jam diatu kira dalam pukul satu pukul satu lalu baka nya. Kenu ko cherita tang getah sigi nganti mata panah ke nyu chundung endar. Nyo nama deh tak enda berasai meh sida ke nganti laban ati kena sigi amat ka nyerang rumah orang nya. Kenu ko nyau betekasek sida iya nganti getah ka angkat. Enda ngira nyawa diri ke ka lenyau deh. Nyadi kira baka jam kitai diatu pukul tiga nyau chundung andal mata panas. Nyadi getah pan lalu angkat. Kenu ko cherita, tak angkat megetah tadi iya penyebut ngemai sida iya mupuk nyingkang ari endur nya. Nyadi tak baru udah mupuk sida iya dinga burung tak nuju sida iya ari belakang. Kenu ko cherita nya, nyadi ninga utai munyi nya tuai rumah ubung. Lalu bejako, Laju kitai manah burung tu. Ngasuh kitai berumban. Pia deh ko tuai rumah ubung bejako enggau bala sida dia. Nyadi ninga tuai rumah ubung tu madah ke burung nya manah. Nyadi pia mega tuai rumah bukum bala ke nembiak endang sigi gaga mujur metul agi. Enti burung nya manah munyi ko tuai rumah ubung tu. Pia deh ko sida iya ukai tuai rumah ubung aja ke ngerara nya manah. Tuai rumah bukum nemu orang ke nembiak ke enda nemu burung nya. Gisang da pelaba engka nemu utai ke baka nya. Taja pan Gisang tu agi nembiak. Yo nama deh baru bisi ga dinga kangau sida iya ke ari rumah munsuh deh nyuka ngenatai kediri ba rumah munsuh. Dinga sida iya munsuh ke derumah nyau begau aja. Kenu ko cherita nya pia iya ke ngangau ke tubi ngangau ke tubi ngangau ke bala bukai bala sida ukan kenu ko cherita sida muyau terkangau orang magang-magang. Kenu ko maya nya. Te begau mura nya tadi tak nyelai endar utai ke dikemegau ke sida nya. Peda sida ke begau tadi bela nurun ke tanah magang-magang. Kenu ko leka kitai dulu orang ke ba rumah sida tubik nya sida muyau dia iya ke begau nyau nurun ke tanah. Nyadi diatu kitai nyengunang bala sida tuai rumah ubung enggau bala rumah bukum. Apu mati meh kitai tu. Pia deh ku sida iya. Lalu empai datai da rumah udah kemegau ke orang udah temu orang kitai tu. Nya meh utai da bai angat getah tu. Nama tu tak ngalah ke rumah tengah hari neh. Kada enda udah bisi orang nyubok kitai tu tadi lalu empai datai nya udah dek kemegau ke tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida kenu ko cherita lalu ngetu dia laban ke ngumbai diri udah ditemu orang ke ba rumah nya. Ngetu sida ke bukai tang getah kenu ko cherita lalu majak ke pejalai sida getah nya mansang ke mua. Nyadi sempun matu enggau gisang pan enda mengetu enggau enggau sida iya. Sida empat nya sida tiga nya lalu nitih ke getah. Kenu ko semina orang ke ari rumah bukum enggau bala orang ke tuai ari rumah ubung nya ke enggau sida ngetu berati ke orang ke begau nya tadi. Nyo nama deh iya nyu semak kenu ko cherita. Nya baru getah ninga orang ke begau enti bisi nyebut rusa kijang rusa kijang pia deh ko orang nya nyadi nyau bansa ansai lapa enda enggau ngagai pia deh ko nya nya utai ke didinga getah jaku enda nemu nya jaku nama kena enggai ga aku bula tang utai ke disebut getah munyi nya nya utai ke dikemegau bisi rusa tauka kijang kini niki ngagai rumah sida nya. Tar ari meh utai nya tadi sida lalu dasuh orang begagai ke nya laban orang ke ba rumah nya endang sigi tubi ukan nya meh orang ke sigi dikarap kenu ko cherita nya pama bisi utai lalu dikangau sida tubi sida ukan sida muyau nya ngagai. Utai nya tadi nyadi nyau beterebas meh. Sida iya ke begagai ke utai nya. Kenu ko nadai bebai kelaja sida nya. Iya ke begagai ke utai ke niki rumah laban tejapai sangkuh tangkin duko lalu nurun nya pan ukai duko kena ngayau. Sangkuh amat nya sangkuh sumpit tang laja iya kena temilah enda tejapai. Kira ka numbuk Kijang tauka rusa iya ke rari ari rumah sida tadi. Kenu ko nya sida iya begau tak majak jauh sejauh dinga bala sida tuai rumah ubung ukai begau mansang ngagai sida kiya. Nyo nama deh nyau nadai dinga nyawa. Sida ke begau nya tadi. Kenu ko dia meh sida getah pan bala sida empat nya tadi lalu terengkah ba tanyu rumah sida tubi nya. Kenu ko cherita nya nyadi orang ke tinggal endang sigi orang ke enda Tegal meh nya, orang ke tuai bala ke kelalu nembiak empai tau enggau begagai ke munsuh orang ke indu. Baka nya, orang ke tinggal di rumah dia kenu ko cherita. Nyadi maya nya dia meh sida empat ne tadi lalu mepat pempat. Kenu ko nya bayak ke indu laki tuai biak tak dipepat sida iya magang-magang. Ooh nama deh. Nadai meh orang ke ba rumah nya tebalas kediri. Kenu ko cherita laban dipepat bala sida sempun sida getah, sida matu, sida gisang. Nyadi ninga utai nyu bekestap, nyu bekedemik, nyu beterauh derumah nya tadi. Nya baru sida tuai rumah ubung enggau bala ke bukai rumah bukum enggau bala iya ngesah ke rumah niki enggau bepantap ke bala munsuh ke bisi ba rumah nya. Kenu ko nya, nyadi nyu lama ke lama sida bepantap nyamai amat kenu ko taja pan rumah nya panjai sida iya ngelaban orang dia berasai nyamai laban nadai orang ketegal ke kering bisi tinggal di rumah dia. Laban sida nya tadi nyu udah begagai ke rusa tauka kijang iya ke niki ke rumah nya tadi. Kenu ko nya nyadi. Nyamai meh sida iya. Iya menyuk ke puas kenu ko cherita. Enda lama sida ngelaban nya. Kira nyau ka belabuh silau. Tembu sida iya munuh orang ke ba rumah nya. Kenu ko nyadi tak enda mukai-mukai. Getah tu tadi. Laban iya ingat ke pending iya, nyadi iya ingat ke nya rumah sida tubi. Kenu ko cherita, dia mia bisi meda anak biak siko tang nyu nyu tegal ga nya. Angka ke enda sempat rari lalu ngelalai kediri. Selebah pintu nyadi getah tu tadi tepeda ke pintu nya bisi engkebut engka nya bisi tekerebak enda kini depeda getah iya lalu mansang kiya peda tak anang biak kenu ko nyadi getah lalu berunding pending iya udah putus. Laban orang ke nama tubi suba. Nyadi iya nemu nya. Rumah tubi. Dia mia lalu nisil pending anak miak nya ga. Ngambi ke baka ngia. Pia deh ko. Getah dalam ati iya. Nyadi udah iya nisil pending nya iya lalu bejako. Enti tu tubi bisi ditu. Tu rumah sida iya. Padah ke tubi. Aku tu. Getah, malas pending aku ke udah tisil iya suba. Nyadi pending dek tu tisil aku, enti tube nya amat berani kering asuh ngiga aku meh. Tu maya aku ngiga iya datai ba rumah iya, iya nadai ditu. Pia deh ko Getah bejaku enggau anak mit nya tadi. Kenu ko cherita, nyadi tubi enda munuh nya, bala bukai pia meh. Nyadi anak mit ke bukai semua ditemu ke bala sida memagang. Tak siko anak mit nya aja de tinggal ke sida iya. Nyadi kenu ko cherita, sida Getah tu tadi silap mimit enda nanya ke nama anak mit nya. Nyadi udah getah ke mutus ke pending anak mit nya kenu ko cherita dia meh getah lalu ngemai bala sida iya ngumpul pala iya ke orang ke udah mati ba rumah nya. Nyadi tak digumpul sida iya pala. Dia. Mayuh meh orang ke dengah sida iya laban indu orang tuai ni agi anak mit nadai dipilih nya asai pala endang dipumpung debai sida magang-magang. Kenu ko nyadi getah ngemai baru gia pala sekali tu tang pala orang ke tuai debai iya laban orang ke enda sigi tegal kering nyau nadai dia deh nadai nya nadai orang tegal kering iya ke ulih sida. Nyadi udah nya sida iya pulai rumah pa enda ditunu sida iya. Nyo gaga amat meh sida ke pulai amat mujur kayau sida tu sekali tu kenu ko nya. Sida getah ngaga kayau anak mujur nyadi tu begulai enggau apai indai sida enggau orang rumah bukum pan mujur. Nadai bisi tinggal sida iya. Kenu ko cherita gaga amat sida iya pulai. Nyadi enda berumban sida tu pulai laban ke nadai munsuh ngachau ngagai udah temu. Laban sida iya. Pia deh ko kenu ko cherita nya nyadi ta belubah meh sida. Nyadi depanak ke kitai cherita sida iya ke mulai kediri nyau datai da perau kenu ko cherita gaga amat meh sida iya ngundul kediri tak pemai ai anyut tak enda berumban ngayuh kediri pulai ngagai menua diri empu. Kenu ko laban udah chukup gaga anak sida ke disangka mati idup magang lalu bulih pala sida iya pan bulih magang ga sekali tu. Ooh nama deh datai derumah. Kenu ko cherita, bala sida tuai rumah Ubung nyau beterauh panjung sida iya ngempas ke rumah. Kenu ko ninga bala te bisi manjung orang ke ari rumah bela nganak magang lalu besedia laban nemu sida tu bisi nurun mindah suba begulai enggau rumah Bukum peda Sida iya pala ke debai amat mayuh. Nyadi ngegetah mayuh agi ari orang bukai laban dulu ge sida iya ngetah dua igi. Nyadi sekali tu bisi ga utai ke debai getah. Kenu ko gaga amat ati getah puas bala bukai pan puas ati. Kenu ko nya nyadi pia mega orang ke rumah bukum datai derumah pan berasai gaga enda kala ngayau mulau begeto betuai ke angat getah. Tak nadai delaban munsuh asai ke enda bepantap nyu asai ke nebas babas niki ke rumah. Rumah tan naka pemanjai pia deh ko orang rumah bukum ga becherita. Apu. Amat pama meh getah. Nya ulih nyadi ketuai kayau kita. Au ulih. Iya niki dulu ngemai kami tak enda kala aku debai. Orang ngayau tak tengah hari nyerekan kira tengah hari. Ukai tak malam-malam, ukai tak nganti orang ke tinduk. Enda sigi. Baru chundung mata panas bai niki ke rumah. Terubah ka ngai bala kami. Ninga utai nya bekedemik laban sida nya beterauh madah kediri mati. Niki ga sekali peda udah mayuh pepat sida empat ga sempun matu gisang iya ke dulu betuai ke getah niki. Tanda berasai kami ke mimit da meh kami laun niki enda ampit laban sida nya berani. Angat getah nya. Nyadi sida sempuan matu enggau gisang pan berani meh. Enti enda berani enda ke nya enggau niki maya nya. Enda kala aku meda anembiak bansa nya. Tu baru iya bisi dikarap ke enda baka jamah kitai ketuai tu kelia sida nya. Pia ku sida iya becherita nya derumah din. Nyadi kenu ko nyau gaga berita nya tadi. Datai ba Rumah Gisang, datai ba Rumah Emparan, kenu ko cherita, gaga amat orang ke Rumah Emparan tu deh. Laban kebendar sida Emparan tu lari suba endang sigi lari ke munsuh ke benama Tubi. Nya sida tu ngelari kediri enda lah laban. Nyadi cherita ke ditusi orang ari rumah Bukum nya kenu ko cherita debai cherita ari datai ba rumah Gasing datai ba rumah Emparan dia endang madah ke sida nya ngalah ke rumah Tubik. Kenu ko tang sida enda nemu Tubik empai mati laban Tubik Enti kitai ingat, nyau enggau orang begagai ke kijang tauka rusa, bala orang ke kering tegal nadai ngelaban sida iya. Nya kebuah sida nadai rusi nadai purek. Orang ke endang sigi batang pengayau ba menua nya nyau nadai magang ketegal kijang rusa iya ke digagai sida nya tadi. Nyo nama deh cherita nya datai dia jerak sida iya. Pia deh ko sida emparan serumah dia. Au kumbai bansa sida iya aja ketegal kering berani nya iya. Au baik meh nya bisi orang ngangkat ke menua kitai. Enda ga kitai tebangat tak ngenyauh kediri enda lari menua lama. Bisi kitai tu nyumbuk beranak beteresak ila pindah ngagai menua lama kin ngetan ke nyin ila. Nya udah bisi sida angat getah, sida sempun, sida matu, sida gisang. Tu anembiak kitai rumah tu pan mayuh ila. La ke sida ke dudi ga ngangkat ke bansa kitai, kitai tu ga enda teretan kediri. Pia deh ko sida emparan. Kenu ko cherita emparan tu iya munsuh ke bukai enda entu nyamai ga laban sida emparan tu. Nyadi emparan tu kenu ko enti mimit mimit bisi utai ke enda entu ka dinga sigi ka amat berekak. Tudah emparan tu suba tegal diri. Tang laban tubik nya iya ke nyau rari ukai terari jenak dia pindah ari menua sida iya nyau pindah jauh kili kitu kenu ko nya. Peda kita orang ke ari pila nya suba ulu ge nyau pindah enda jauh ari encheremin. Kenu ko cherita jauh nya pindah pamai baka nya ketegal ke rari ke munsuh ke nama Tubik. Tang sida Ubung enda rari agi ngetan dia orang rumah Ubung kenu ko orang rumah Bukum nya enda jauh ari rumah Ubung enda merari agi ngetan dia. Nyadi nama deh diatu nyu udah bisi sida getah nya dekandal ke kering tegal nyadi ngasuh sida iya Ka agi ngetan ke menua nya. Kenu ko cherita, nyadi getah maya tu endang sigi amat udah enti iya ka bebini udah patut bebini umur iya endang udah benung pemanah endur bebini. Kenu ko tang iya tu empai bini maya nya. Nyadi maya ke begawai semua getah tu pen. Nyau dikarap ke orang enda duduk da baruh baka ke ngelama tu bisi pengawa kadang iya asuh ra taja pia nya biak bisi orang ketuai agi ari iya kadang iya asuh ra bedara miau bebiau ke piring kenu ko ngulih ke tuah nasib orang ketegal kering baka getah tu. Tegal rangkal iya besai tang ditu orang nadai nyebut getah tu enggai telih. Kenu ko tang nama iya nya getah. Nyadi nyau ke puas sida ke diau nyamai nadai orang kira nadai orang achau meh. Kenu ko cherita sida iya taja pen baka nya endang semampai bejaga endang semampai bejimat semampai ngibun diri. Lebih agi getah tu nyau dikarap ke sida iya, getah lalu bepun bebai ke sida iya begaga ke kuta nambah ke kuta iya ke udah lama. Nyadi nyau rapit meh kuta rumah sida getah tu. Ha. Ooh nama deh kira menua taun udah sida getah tu ke ngalah ke rumah Tubik. Kenu ku cherita dia maya te enda mukai-mukai kira nyau semak. Endur kitai Iban ka begawai kenu ko dia meh sida iya tak bisi ninga orang tak mayung ba tengah laman. Nyadi orang tu ukai tak mayung minta tulung dinga sida iya. Nyau beterauh payung ba tengah laman. Nya pan tengah hari meh orang ke mayung kia. Uhh nyadi ninga tak bisi orang mayung dia meh getah kenu ko cherita lalu ngerah bala sida serumah. Ngemai pansut magang besedia laban panjung tu deh pelaba kena sigi munsuh. Pia deh ko Getah bejako enggau sida dia. Nyadi sida serumah iya bela angkat magang-magang lalu besedia ke Orang ke sigi bekena ke terabai bebai ke terabai sangkuh sumpit besedia ke magang. Kenu ko nya nyadi malik sida iya ngagai tengah laman. Dia sida iya meda amat mayuh ah. Bala munsuh ke ba tengah laman nya tadi deh orang ke ka ngalah ke rumah berani murah tu. Kenu ko cherita tak Siang hari ga orang tu ka ngalah sida iya. Nyadi ninga nya tak munsuh mekenu ko sida iya dia meh sida lalu nutung ke tawak. Kenu ko tutung ke sida tawak begau. Nyadi orang ke rumah Bukum laban ke enda jauh ari rumah Ubong. Orang nya pan nutung ke tawak ga. Nyu besambung munyi tawak tu tadi lalu dinga orang rumah Gasing tang orang rumah Emparan nya bekeni ko rumah Gasing tu mangkung tawak nadai meninga jauh sida tu. Kenu ko nyadi orang rumah Ubong mangkung tawak dinga rumah Bukum. Pangkung orang rumah Bukum dedinga rumah Gasing nyadi sida nya. Bela datai magang ngesah orang rumah Bukum dulu ngesah ngagai rumah Ubong kin. Laban pangkung tawak munyi nya endang sigi pangkung tawak begau. Leka kitai dulu ngenang orang ke rumah Bukum mansang ngesah sida rumah Ubong dia. Diatu kitai nyu ngenang bala nembiak. Rumah Ubung iya ke pansut nya tadi laban ke endang sigi udah ngering peda sida munsuh ke mayuh tak nadai betangguh debai tuai rumah lalu debai sumpit ari rumah kenu ko iya nyadi bala munsuh nya tadi kira ngumbai orang nya nurun tengah laman bepantap bala munsuh bala sida tubi te enda ga. Lalu niki. Ati sida lalu niki bisi. Orang ke rumah nya ulih sida iya. Tang sida iya manjung ba tengah laman ngangau ke orang dia. Pansut mura ari rumah Ubong lalu bela nyumpit-nyumpit orang. Nyumpit sida iya tadi. Kenu ko nya, nyadi sida iya enda tebalah kediri laban enda ngadang orang nya ka nyumpit. Ngumbai nya ka nurun ngelaban bepantap. Nya, nyau mayuh sida iya rebah. Laban sumpit orang ke ari rumah Ubong nya tadi pama laban ipuh nadai entu lama. Kenu ko cherita nyadi tubi tu lalu berati ke bala sida iya. Malik tubi peda terebah siku rebah siku. Tubi tu ngumba nal ga iya ke demua Endar dia tadi. Kenu ko cherita, iya tau enda desumpit orang. Nyadi meda baka nya tubi lalu ngangau. Ni orang ke nama getah ba rumah tu? Bisi ditu? Enti tu rumah getah pansut meh deh. Tu aku tubi dik ke madah ke minta giga aku. Tak anak aku detetak dik. Dep pending. Pia deh ko Tubik. Kenu ko cherita. Betul ne nadai sida getah tu nanya ke nama anak mit nya tadi tauka nama apai iya. Semina pesan getah enti tu rumah Tubik asuh ngiga aku nyadi pending ke tetak enti. Betul pending lasan. Lasan nama anak Tubik nya kenu ko cherita ditetak Getah tadi. Nyo. Nyo ninga baka nya. Orang ke mayung tak madah kediri Tubik mansang ngiga orang ke nama Getah betul meh nya laban rumah sida Getah tu kelimpah ari rumah Emparan suba rumah Getah dulu ari ulu agi nya ukai rumah Getah rumah Ubong nya deh nyadi Getah tu ba rumah Ubong dia laban enti nitih ke rumah Emparan tu dulu din nya tapat sida enti orang tu enda rari suba tang sida tu udah rari nyadi nyu rumah sida Ubong nya ke. Endur sida tubik tu terengkah dulu. Kenu ko nyo ninga bekenya tadi. Dia getah lalu pansut au dik iya ke nama tubik pia. Pia deh ko. Getah nanya orang nya tadi. Nyadi aku tu getah. Aku ke bendar endang sigi ka ngiga dik tang maya aku ke datai ke rumah dik nadai dia. Nya kebuah aku tu enda nemu ke bala kita da tinggal ke siku anak mit. Nyadi tisil ku ba pending awak kia bepesan ngagai dik. Datai ngagai aku kitu. Enti berani. Aku tu ukai mungkal nanya, laban aku tu malas. Iya ke dikingatka aku orang ke nisil pending aku agi mit suba. Tubik ga nama iya. Enti nya dik, betul meh tu. Enti iya tak tubik dik, anang iya tubik bukai. Pia deh ko Getah bejaku enggau orang nya tadi. Lama Tubik tu ngenung kenu ku cherita. Iya ngingatka pengawa iya agi mit suba bis ukai agi mit baru bujang meh maya nya. Nyadi getah ke agi mit maya nya. Iya bisi nisir pending anak mit iya ke madah kediri nama getah tang apai enggau indai getah maya nya benung ngangkat ke bubu dibunuh sida tubi. Nyadi tingat apu kada enda getah ke ditisir aku pending suba meto enti baka nya. Pia deh ko Tubik berunding dalam ati iya. Hah. Nyu dibalas iya. Nyu anak aku ga ditisil iya dipending. Pia deh ko Tubik. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Tubik pan lalu ngangau ka. Mansang kitu deh. Aku tu meh Tubik. Enti deh amat ka balas kemati apai enggau indai deh. Aku tu meh ke nisir pending deh suba. Pia deh ko Tubik nadai utai deh pelalai ke agi. Kenu ko cherita. Nyadi tak enda liat getah. Getah pan lalu kechek. Kenu ko cherita ari tanyu ukai tak nurun tangga getah tu tadi. Angkai iya tak enda. Enda sabar mih iya. Ka munuh tudah tubik nya. Nyadi getah kenu ku cherita amat baka nama iya amat maya ke ngkechit ari tanyu nya tadi. Tang ngkechit meh getah tadi peda tem mantul udah terengkah tanah amat te baka getah ka mantul baka nya pendiau enda lebu iya tu diberi nama getah kenu ku cherita nya. Nyadi. Getah tu nya ga empai temu kitai kebal enggau enda laban iya tu empai bepantap enggau tubik deh. Nyadi agi mih sebaka telih getah tu enda deh tisir tubik nya ba pending tang maya nya iya empai ditulung Apai Sali. Tang ingat Apai Sali ke nulung iya tu ukai orang kering ukai orang pengayau ukai raja berani tang maya. Bisi penemu kena ngemeli tauka ngasuh orang lalai. Nyadi peninga au cherita getah ba tusun keempat tinggal kitai ditu bedau getah tu bepantap ngelaban tubi. Engka nganti ba tusun kelima awak ke dulu. Nyadi bala tubi ke bukai mayuh udah rebah. Ngenung sida nya. Meda getah ke engkechit tadi iya ke agi tinggal dua tiga iko. Nyadi awak ke ditu aku arap kita teperindang au ngena cherita ke kenatai ngagai kita lalu besampi ke kita mujur mega dalam semua pengawa ke digaga lalu bulih berekat ti enda putus. Nyadi nya aja terima kasih peninga.